Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav coj nej sawv daws na mus muab tshuaj rau pog nram kwj ha nrad yom. Nrhiav seb cas rau tod na. Ntawm no yog lawv tuaj luaj teb nplej thiab teb pob kws, tuaj yug qab yug npua rau qhov no yom. Tuaj pog pem tsev tuaj kuj yog deb deb kawg ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv tuaj luaj teb rau pog pem zaj no na thiab tuaj nplawm cov uas quav kws ntawm no. Tuaj luaj rau pog tim tej no ntau ntau kawg li na. Kuv yuav coj nej nqis raws txoj kev no rau pog nrad yom. Pog nram kwj deg nrad na, mus saib ib tsob tshuaj nyob rau nrad lawm. Sim mus txog nrad seb ho puas tau tuag li cas yom. Vim tias twb pom ntev ntev lawm thiab. Cov tshuaj uas hnub no kuv yuav tuaj muab nws kuj muaj ntau ntau yam uas yuav muab li. Es nej ho rub siab ntev na. Kuv yuav coj nej sawv daws mus li ib me pliag saum no. Ntxhab kawg kiag li os. Cov qub nroj no lawv tseem yuav nplawm ua teb pob kws dua na. Sawv daws tej teb kuj zoo zoo kawg li thiab. Teb chaws no tseem yog hav zoov hav tsuag ntau ntau kawg, tau roob pem siab siab xwb yom. Tiam sis hais txog teb no kuj zoo na, tsis hais li teb nplej teb pob kws ib yam nkaus. Ub, txoj kev no yog kev tuaj mus nram lawv hav dej xwb. Tsawv liab na no na. Lawv pw pog pem tso tsheb pem ces lawv tuaj nqa dej pog nram no mus haus tuaj pw teb, luaj teb qub nroj tej yom. No yog qhov chaw uas rau dej yom, rau dej. Teb chaws no lawv tseem rho tshuaj tua na. No yog hav dej. Ob, tej dej toj siab no txias ntxim qab laj siab heev. Dej txhawv hauv no los xwb tab sis kuj txhawv loj loj kawg li. No tus ncua pias na. Kuv coj nej mus no lawm nrad yom. Ub, tsob no kuj yog ib tsob tshuaj na. Yog tshuaj hav zoov yom, kuv twb muab tso los yog thaij ib zaug rau nej saib lawm, tsis paub hais tias koj puas tau pom kuv khi video ntawd thiab. Yog tias koj yeej tiv tam kuv ntev los lawm mas tej zaum koj yuav tau hnov lawm yom. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo kem plab. Tsob no peb hu ua tsob nplias no na, tsob nplias nuj dawb yom. Nplua dhau lawm. Nws yuav zoo li no. Daim qab nplooj yuav dawb dawb li no na. Ho koj ntsia qhov no, qhov no nws kuj yog ib tsob thiab tab sis nws tsis yog tib tsob na, no no muaj ob thwb os. Daim no daim qab nplooj nws yuav ntsuab ntsuab xwb. Tab sis koj saib deb no ces nws kuj zoo li tib thwb xwb na. Txawv tias daim no nplooj me xwb, ho tsob no nplooj loj yom. Koj muab nws dam kiag ces nws yuav zoo li no. Ho lub qab nplooj yuav dawb dawb li no na. Tsob no yog tias koj kem plab sim ub zoo kawg na tsoom phooj ywg sawv daws yom. Li hais ntawd twb muab thaij ib zaug rau nej lawm, los thov txim ib txhia ntshe yuav tsis tau hnov thiab. Koj dawj nws lub hauv paus no yom, dawj nws lub hauv paus, koj khawb mus rau nws cov cag mas yuav rog rog thiab yus nplua nplua na, yus nplua nplua ib yam li tus cev ntoo thiab yom. Tus cev ntoo tej qho uas, tej qho zoo li no yom, yus nplua nplua li no na. Nws zoo li no. Ces thaum no nej coj mus tsaws tshuaj noj, thov txim, coj mus tsaws qaib noj na. Tsaws qaib noj. Los puas yog koj muaj nqaij dab tsi los koj cia li muab xyaws tej nqaij ntawd noj xwb. Koj haus cov kua ntawd ua tshuaj, koj noj li ob peb lwm xwb ces zoo na, yog plab kem ces zoo heev yom tsob no na. Yuav muaj ib lub caij nws yuav ua ib co paj zoo li no. Nws cov paj na, paj yuav thooj li no na. Mas cov npliag dawb no nws kuj muaj ntau ntau kawg li thiab, tiam sis nws muaj ob thwb yom, ib co yog cov soob, cov no cov nplooj loj, qab nplooj dawb dawb na yom. Nws tus kav los yeej dawb tsawv, nws tus kav tsis ntsuab os. Ho tsob ntawm no no mas nws yuav txiv txiv xwb na, nws kuj yog nyob ua ke yom. Tsob no yuav txiv ib co me nyuam txiv nas noog nyiam noj thiab. Qhov no muab qhia paub me me li ntawd yom. Kuv twb muab tham ib zaug ces kuv yuav tsis tham ntau lawm na, kuv yuav coj nej mus qhov no puag nrad mus saib, peb tso tshuaj nyob rau puag nrad lawm. Ub, tej no lawv tej kev tua nas xwb na. Tus tswv no tuaj nquag tuaj mus tua nas kawg thiab kev du lug xwb. Qhov no yog ib lub qos npua iab na. Qos npua iab. Lub qos npua iab no los kuj yog ib lub qos npua uas nws kuj zoo tshuaj thiab yom. Nws kuj zoo tshuaj thiab. Nws zoo los mus qhwv rau cov uas neeg mob qog mob rwj na. Lub no los kuj zoo kawg thiab, lub sij hawm thaum koj yuav siv ces koj cia li uas muab nws tsoo na, muab nws tsoo kom mos mos ces koj cia li muab xwv rau qhov cub. Thaum zoo, thaum uas nws siav los puas yog nws kub kub ntawd lawm ces uas koj coj los muab ib qho cawv tsuag rau na, tsuag rau ces koj cia li muab puab rau koj qhov mob ntawd xwb. Lub qog los ib yam, qog mas nyias mob rau tej pob tsaig uas nim no tej qab pob ntseg pos los puas yog tej pob tais tej yom. Ho rwj no mas ib txhia nws yuav mob ntau ntau lub os. Tus neeg twg yog nyiam mob mas nws yuav mob tas li na. Mas thaum uas yog tias koj nyuam qhuav pib mob, koj ntsia koj qhov nqaij nyuam qhuav pib nim no liab na es koj ntsia zoo nkaus yuav ua rwj ces lub qos no xwb kuj yog ib lub uas zoo kawg na. Mas muab qhia li no ntxiv yom. Yuav coj nej nqis hav ntej. Qhov no yog txiv lws pov daj yom. Tsob txiv lws pov daj no na. Tsob no los kuj yog ib tsob kuv twb muab thaij ib lwm tuaj qhia pub rau nej sawv daws thiab. Mas nws kuj zoo tshuaj kawg thiab os. Tsob no yog tias koj mob plab raws plab tej ces ub tsob no khwm kawg na tsob no na. Noj zoo kawg li. Koj cia li muab nws tev hauv lub hnoob hauv yom, muab nws ntais kiag na. Ntais ces nws yuav muaj ib co hnoob xem xem plua plua, yeej nqos tsis tshua tau li os. Yog tias koj uas mus rau nram tej hav zoov es muaj muaj fiab na yom, cov txiv no los koj muab pleev rau koj tej tes tej taw, ces fiab tsis kam nce li os. Muaj npluas nyob rau nyuj tej qhov ntswg los puas yog koj leej twg ho muaj tau npluas no xwb yom. Mas cov no los kuj yog ib co kua, koj muab nws cov hnoob hauv muab tso rau ntawm cov dej, muab ntaus ntaus rau cov dej kom nws los cov kua ntawd ces koj cia muab hliv rau nws lub qhov ntswg los puas yog qhov ncauj xwb na. Mas npluas tawm zoo heev li yom. Muab qhia li no tuaj pub rau nej sawv daws thiab. Mas tshuaj ces tuaj ncig rau tej hav zoov no ces muaj ntau ntau kawg ib tsoom phooj ywg. Yog muab tham xwb ces ib yam kuv hais rau nej na yeej tham tsis txawj tas li yom. Kuv yuav muab nws thaij yees tseg li no xwb, kuv yuav coj nej mus ntxiv na. Ub, kev phem poob pob zeb dhau lawm. Ua ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, tsob tshuaj no na, mas peb hu ua txoj hmab kua mis ntsuab no yom, tsis paub tias seb nej hu li cas. Es thov txim ntau uas txoj hmab nws nce rau puag saum tsob ntoo loj lawm ces kuv yuav thaij li no tuaj rau nej saib xwb. Nej ntsia rau ntawm qhov kuv muab txiav no na. Thaum koj txiav kiag ces nws yuav tawm tawm kua mis yom. Tawm cov kua mis tuaj nej ntsia tus li, nws kuj zoo thooj li no thiab. Nws kuj yog ib tug tshuaj uas zoo tshuaj kawg li. Cov tshuaj kuv thiaj thaij tuaj rau nej sawv daws tau saib tau pom ntawd ces tus no los kuj yog ib tug niam tshuaj thiab yom. Es muab qhia thiab thaij li no rau kom nej pom tiag tiag ces kom pom daim nplooj es nej thiaj paub tias ua li ntawd txoj hmab no nws daim nplooj ho zoo li cas thiaj yooj yim rau lub sij hawm thaum nej mus nrhiav yom. Tiam sis thov txim ntau, lub sij hawm no nws nce ntoo lawm ces yuav thaij tsis tau rau nej sawv daws tau saib. Mas txoj hmab no nws kuj yog ib txoj hmab uas zoo rau cov neeg uas mob sib kis na, peb tias mob kas cees no yom. Thaum koj haus ntau lawm zoo li nws tom tom qa tsawv os tus no na. Yog tias koj mob tsis tshua leeg ces tus no ces yog tus niam tshuaj kiag lawm na. Es thov txim os, txoj hmab nws nce saum ntoo lawm ces tsis pom cov nplooj na. Es muab thaij me me li no rau hnub tshiab, yog hais tias ho muaj tej tsob qis no ces kuv mam thaij cov nplooj rau nej sawv daws tau saib. Kuv ib leeg xwb ces kuv yuav txiav rau na, kuv mam li uas thaij rau nej sawv daws tau pom yom. Txoj hmab ntev heev li yom. Txoj hmab no ntev heev ces kuv yuav tsis dawj lub hauv paus lawm na. Kuv yuav yuav txoj hmab no kiag xwb. Cov cag ces kav liam yom. Kuv yuav muab nws txiav txoj pem no los puav leej yog tib si na. Nws txoj hmab nws yuav ua nreej li no. Ces thaum nej txiav kiag xwb ces nws yeej muaj cov kua mis tawm los mus lawm yom. Zaum no kuv yuav rub seb cov nplooj nej saib rau qhov tias lub caij no caij nplooj zeeg lawm thiab nws nce rau puag saud lawm na. Nce rau puag saud ces tsis pom cov nplooj lawm, muaj ib tsob ntoo loj loj nti qhov no na, ces nws nce rau puag saum tsob ntoo saud lawm. Tau cov no na. Muab ntsaws lawm hauv paus tawb xwb yom. Los kua kawg li. Coj nej mus puag nram lub kwj deg nrad rov qab mus muab ua li no ib tsob tshuaj nrad ntxiv na. Ib tsob los kuj yog tsob no thiab yom, tsob no peb hu ua nplooj iab no na. Peb yuav siv nws lub hauv paus no coj los ua tshuaj. Ub, cog tau lawm. Kuv siv lub hauv paus no na, coj mus xyaw rau tus puag ta uas kuv muab txoj hmab no na. Daws hnub no ces tes los tag li lawm na. Thaij tau tes dub dub los nej lam saib yom. Zoo no na. Siv na, siv lub hauv paus no na, coj mus rhaub haus ib yam nkaus yom, xyaw kiag txoj hmab no ntag. Ho cov tshuaj uas kuv twb muab qhia ntau ntau rau nej, yog tias ntawm cheeb tsam ntawm koj muaj no los coj mus sib xyaw li na. Nws kuj yog ib co tshuaj uas zoo kawg yom. Txoj hmab no na, txoj hmab no yog hmab txiv pus tob yom. Twb muab qhia ib lwm rau nej thiab. Tsob ntawm no yog zoo pab roos qhob na. Koj yuav siv nws pluav taum ntawd coj los mus kho yom. Muab nws tsoo mos mos es thaum uas nws pluav ntawd nws tseem mos mos na, laus lawm mas ntxhib ntxhib nej tsis zoo tsoo os. Nej tsoo thaum uas nws tseem mos mos ntawd. Tsoo tau ces muab nws xwv coj los mus qhwv rau koj qhov mob ntawd yom. Mob rau tej yam tes yam taw pos los puas yog tej hauv caug los puas li cas ntawd ces coj los mus qhwv na. Koj xwv los yeej tau, ho txawm koj tsis xwv los koj muab tsoo mos mos li ntawd ces coj los mus qhwv yom. Qhia rau nej cov uas mob pab roos qhob na. Mas yog mob loj lawm mas peb tsis tau kho, yog nyuam qhuav mob xwb ces zoo xwb xwb na tsob no na. Yuav siv kiag nws pluav taum ntawd li hais dhau, nej sawv daws nco ntsoov na. Siab pem saud lawm ces kuv yuav muab tsis tau cov nplooj los qhia rau nej. Tiam sis mas txoj hmab nej mus pom nyob qhov twg los nej yuav tsum paub daim nplooj ntsuab ntsuab mos mos na, ho txoj hmab ces yeej tib txoj niag ntswj ntswj li nws pluav taum thiab. Qhia li no rau nej na. Kuv yuav coj nej mus ntxiv yom. Muaj ib tsob pem no lawm, kuv yuav coj nej mus saib na. Tsob no yog uas, tsob no na. Tsob no yom, kuv twb muab thaij ib zaug rau nej saib lawm na. Tsob no yog ntoo ib qaib yom. Hnub no kuv yuav dawj kom tau li thaj tsam peb plaub yam los yog plaub tsib yam ntawd na. Yuav muab rau ib tug phooj ywg na, vim tias nws ho xav tau cov tshuaj no lawm ces nws ho kom kuv tuaj muab no yom. Nws pauv, zaum no tsis nqa hlau mas ntshe dawj nyuaj zog. Tsis muaj neeg thaij lawm ces kuv yuav ua dawj tso na. Lawv los li no yom, tsob ntoo me me xwb ces cov cag yuav me me li no na. Nws cov cag kiag hauv nws yuav rog rog yom, nws yuav rog, nws kuj tsis rog rog heev tiam sis qhov ntawm no na, nws yeej rog lawm na. Tus kav no nws yeej rog tsawv. Nws zoo li no yom. Nws zoo li no na. Muaj ob thwb os. Cov no muaj ib co liab ib co ntsuab yom. Muab cia kom tseeb tseeb li no pub rau nej sawv daws kom nej pom nej paub, es thaum nej mus muab lawm los thiaj tsis yuam kev na. Kuv tseem yuav muab ib yam ntxiv na. Cov tshuaj no vim tias mus lawm ces laj laj tuaj muab yom, ces kuv yuav ua ib zaug muab. Yog nej ho xav raws kuv no los kav tsij raws na. Kuv yuav pem muab kom tag cov tshuaj uas kuv txij li qhov cheeb tsam ntawm no nws muaj yom, thiab tej yam uas kuv paub ntawd. Puag ta pais nrad ntuj los nag lawm na, kuv yees tsis rau nej saib, tus no yog tus zaub kig ntoo os. Kuv twb muab thaij ib lwm rau nej lawm thiab yom. Tus zaub kig ntoo na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no yog rov los mus tsev lawm na. Mus muab tshuaj ib hnub los txog qhov no kuj sab sab thiab ze rau lub sij hawm ze ze yuav tsaus ntuj lawm yom. Pem muab tshuaj rau puag nram ob lub hav uas sib tshuam puag nrad los na. Kuj deb deb kawg ces yuav taug kev qhov no nce los mus tsev lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no kuv tsuas mus los mus ntsib nej li no xwb na, es kuv yuav rov qab los mus tsev lawm. Lub sij hawm tshiab los yog hnub tshiab, mam coj nej sawv daws rov los mus nrhiav tshuaj los yog qhia tshuaj ntxiv yom. Lub sij hawm no kuv tsuas los ntsib nej li no xwb.